Nah, nén polih award niki nggih di tingkat penyanyi anak niki ring Denpasar. Nah, tepuk tangan yang meriah niki. Raja Maria Suci niki nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sekali lagi dong, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Napi perlu digoyang nih sama Dék Suci pidan penyanyi cilik jani ba kari bajang bedik. Mara bedik bajang. Ah, mara menit bajang artinya. Apa perlu lagu goyang nih? Goyang napi lagu Bali? Goyang. Goyang. Goyang koné, Dék. Coba pang semangat malu di dané pasang mulih nyanan kebaca. Sebelum itu, titiang perkenalkan diri dulu nih. Perkenalkan, titiang Dék Suci ring ARKO akan menghibur di sini. Nggih. Banyak lagunya, sudah banyak ya. Terbaru. Nggih, banyak lagunya, ada lagunya Cepun Kering. Titiang milu ditu dadi modelné no. Jadi dadi model-modelan. Jadi penyanyi Jepun sih. Oh, Cepun Kering. Liu niki lagunya. Apa lagunya sekarang, Dék? Lagu yang sekarang. Bali Mawali. Bali Mawali ya, niki yang pernah dapat juara ya. Nih lagu nih dapat juara, sing. Honda nah, yang dulu ya. Oke, malih bobos digoyang sama Dék Suci. Nah, tepuk tangan malih pisan niki macam ini. Ngajakan Bali dulu niki. Untuk lengkapnya bisa cari di YouTube channel Ayu Riris. Jangan lupa. Jangan lupa di-subscribe, like, comment, and subscribe. Ayo, luar biasa. Luar biasa Dék Suci niki, niki sampun alihin Sang Hyang Taksu niki nggih. Sang Hyang Taksu sampun ngencaken nyarangan niki. Nah, tepuk tangan niki manjang ring Sang Hyang Taksu. Nah, tuh. Yang pertama. Ya. Yang berjudul Bapak Galak, diciptakan. Bapak Galak? Oh, ada neng lah Bapak Galak ini. Liu bapakné galak dini. Bapak apa sing galak, apa sing mapaksana ya nih? Pelih pidan bapakné bang cai kan galak-galak terus tuh. Nggih, lanjut. Nggih, diciptakan oleh Pak Mangoyo. Pak Mangoyo taler wénten niki nggih malih bos ngibur yang sareng sami niki nggih. Tepuk tangan yang meriah niki. Bang ajak liu ajak butuh nih tepuk tangan ayun loh. Pasing. Mungkin ada yang mau nyanyi bareng Dék Suci. Ada yang mau ikut? Ada. Ya, adiknya ini. Ini enggak apa-apa. Ayo, ayo bangun. Uji, men. Kadék Jaja Gino. Ini mentalnya paling luh, minimal dari pergina pelawak benar di sini. Tepuk tangan, macam lagi, ini nalik ini. Luar biasa mentalnya. Ayo, goyangnya mana? Iki sampun goyang, mana tepuk tangannya, tepuk goyang. Masih kecil, nggak boleh pacaran. Nggak boleh pacaran ya. Tepuk tangan dong, malih pisan. Ini lagu pituah, ini tutur salah. Berat iki ya, aduh. Énteng orang lagu nang sing laku. Dia masih ramai kembali. Jadi kakakmu yang salah tingkah. Aku sing galak beda. Mari bisa cinta ngajar agam beli. Jadi yang ada di posisi gawang, cara kalau dimunculkan. Pasti akan ada yang merasa hati. Emang kejang pasti ada.